بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. N be foloo la Ala too la, n be kiisoo niŋ neemoo daani la a la kiilaariyaamoo bulu Muhammada aniŋ a la dimbaayaa ɲiimaalu. N be kiisoo niŋ neemoo daani la kiilaariyaamoo la noomalaa ɲiimaalu ye, mennu tuta dindiŋ julu bambandiŋo la a la taa koolaa. Ɲiŋ miniti dantaŋolu kacaa te wo jamfa la baake, bari n naata ka jaabiroo ke moolu la ɲininkaaroo la miŋ be looriŋ fisamanteeyaa la Ala ye miŋ dii ɲiŋ banna karoo a la tili 10loo ɲiŋ na. Wo lemu kabiriŋ a loota waatoo miŋ na ka taa fo luŋo miŋ be ke la Arafa luŋo ti. Wo fisamanteeyaa ɲiŋ, ɲininkaarilaalu la ɲininkaaroo warata a kaŋ baake. Doolu ka a yitandi ko i ka ɲiŋ ne moyi ko ate le feseyaata hani Laylatul Qadr ti, ate le feseyaata sunkaroo ti. Doolu ka a fo ko hani bii a la buuɲaa kaŋ, Ala kalita ate le la, a ko والفجر وليال عشر والشفع والوتر ka taa fo jaŋ. Bari a be miŋ na wo lemu وليال عشر aniŋ suuto tanjaŋ. Kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa alihi a ye ɲiŋ fo a la hadiisoo to ko Ibn Abbas ye a fo ɲaamiŋ, aniŋ fiilaarilaa koteŋo doolu, Bukhari ye a fo a la kitaaboo kono ɲaamiŋ. A ko kiilaa ɲiimaa ko, ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Tili ti jee miŋ ye a loŋ ko baara bete kee Ala ye a kanu ka tambi ɲiŋ tiloolu la miŋ mu banna karoo la ɲiŋ tili foloolu ti. قالوا, i ye kiilaa ɲininkaa, i ko a ye ko, يا رسول الله, hey ite Ala la kiilaa, ولا الجهاد في سبيل الله؟ Hani ye a tara jihadoo, wo le ke kaŋ Ala la siloo kaŋ, ɲiŋ tiloolu la fisamanteeyaa le warata wo ti baa? قال, kiilaa ko i ye ko, ولا الجهاد في سبيل الله, hani ye a tara jihadoo lom Ala la siloo kaŋ, bari fo, a ko, إلا رجل خرج بنفسه. Fo kee miŋ ye a loŋ ko, moo miŋ ye a loŋ ko a funtita ka jihadoo ke niŋ a faŋo jaatoo la, وماله, aniŋ a la naafuloo la, فلم يرجع, a maŋ naa muruŋ, من ذلك بشيء, a niŋ feŋ maŋ naa, wo lem i bee tuta jee. Wo lem ate faŋo faata, naafuloo taata, anduŋ a ye a muumee bee wuli ɲiŋ ne kamma Ala la siloo kaŋ fo wo de. Woto baaroolu minnu be ɲiŋ luŋo kono, a maŋ feseyaa wo dammaa le ti, bari wo koolaa a feseyaata luŋolu muumee bee le. Ɲiŋ hadiisoo, hadiisi koyiriŋ ne mu, moo bee ye a moyi le, kiilaa ye miŋ fo jee. Kiilaa ɲiimaa ka miŋ yitandi jee, a ko baara ɲiimaa wo baara ɲiimaa, adamadiŋo be a ke kaŋ, luŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko wo la baara ɲiimaa kanuta Ala ye, Ala lafita miŋ na, a ye miŋ kanu ka tambi ɲiŋ tili 10loo la, miŋ si ke banna karoo tili foloo. Niŋ diyaamulaalu, fasarilaalu, kawandilaalu ye ɲiŋ laa jee ko luŋo ɲiŋ mu luŋ buuɲaariŋ baa le ti, a la buuɲaa tambita hani sunkaroo faŋo suutoolu la, aniŋ sunkaroo luŋolu la, i ko kaatu Ala ko والفجر, nte Ala kalita fajiroo la, وليال عشر, aniŋ suuto tanjaŋo. A la kaloo wo suuto tanjaŋo la, wo le ye a tinna woto i ye fisamanteeyaa dii ɲiŋ suutoo la, ka a tambindi Laylatul Qadr be suutoo miŋ kono, aniŋ ka a tambindi sunkaroo suutoolu la. Lafita ka miŋ yitandi jaŋ wo lem ɲiŋ ti, kiilaa ɲiimaa niŋ a be wusundiroo ke la baara ɲiimaa kee kaŋ, a ka a ke keeɲaa le miŋ ye a loŋ ko moo si a noo noo, moo si a buuɲaa cika noo, moo si a horomoo cika noo. Bari kiilaa ɲiimaa nene te wusundiroo ke la baara kee kaŋ, ka a yitandi ko a be looriŋ ne Ala ko teŋ, ate fanaŋ ko teŋ, sila ate taa wo le feseyaata Ala ye miŋ fo. Niŋ moo wo moo ye kiilaa la kumoo moyi wo ɲaama, i ye fulankafuyaa le ke, i ye duniyaa faŋo jaatoo talaa Ala niŋ kiilaa le teema, niŋ Ala ko teŋ, kiilaa ko teŋ. Alqur'aanoo ko, Laylatul Qadri, Laylatul Qadri de خير, ate le kayiramaayaata, من ألف شهر, kari 1000 ti. Alqur'aanoo le ye wo fo. Wo Alqur'aanoo duŋ, kiilaa ko Ala le ye wo fo a ye. Niŋ kiilaa ko Ala le ko a ye ko, Laylatul Qadri خير من ألف شهر. Laylatul Qadri le kayiramaayaata kari 1000 ti. Woto kiilaa ɲiimaa bi naa fo la nuŋ ɲaadii le, ate la jeeroo to, ate la fooroo to ko, banna a tili 10, wo le fisamanteyaata Laylatul Qadri ti. Woto niŋ wo bi jee, Ala ko teŋ ɲiŋ suutoo wo le feseyaata suutoolu muumee bee ti, kiilaa ɲiimaa ye naa ko hani, a maŋ feseyaa suutoolu bee ti, bari ɲiŋ suutoo miŋ ye a loŋ ko bannaa la ɲiŋ tili 10 labaŋ, tili 10 foloo, wo le feseyaata a la Laylatul Qadri faŋo jaatoo ti. Ali i miira ɲiŋ dinkiraa la baŋ? A be ko, Mansa Tallaa niŋ kiilaa ɲiimaa le taa mu ɲiŋ duniyaa ti, Mansa Tallaa niŋ kiilaa ɲiimaa taa le mu ɲiŋ batoo ti, Mansa Tallaa niŋ kiilaa ɲiimaa taa le mu ɲiŋ joŋolu ti. Niŋ Ala ye kari doo fo, kiilaa ɲiimaa ye kari doo fo, wo kuwolu i benta walla i maŋ beŋ, i bee mu kuu looriŋolu ti moo doolu ɲaa koto. Ala la a fo, wa layalin ashr, a la kaloo suutoo 10jaŋo la, kaloo Alkuraanoo kono i ka kali miŋ na, wo la buuɲaa nte. Bari kaloo ka ke miŋ kamma, wo la buuɲaa le mu. I ka kali miŋ na, wo la buuɲaa nte. Bari kaloo ka ke miŋ kamma, wo la buuɲaa le mu. Niŋ Ala ko, wa shamsi, ŋa n kali tiloo la. Ŋa a loŋ ko Ala faŋo bi ke kali feŋ na, bari a ke kali ate Ala faŋo la, wo le mu wa rabbi shamsi, ŋa n kali tiloo maarii. Tiloo too fo, ɲiŋ dinkiraa to, wo maŋ ke tiloo la buuɲaa ti. Tiloo too fo, ɲiŋ dinkiraa to, a maŋ ke tiloo la buuɲaa ti. Wa shamsi wa duhaha, wal qamari idha talaha. Ɲinnu bee mu kaloo le ti, wan nahari idha jallaha, wal layli idha yaghshaha, was samai wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. N kalita niyo la, ŋa niyo le daa ɲaamiŋ, ko nte Ala de ŋa niyo londi, a la kuu jawoo la aniŋ kuu kendoo. Wo le mu kaloo jaabiraŋo ti. Wal layli idha yaghsha. N kalita suutoo niŋ a dibita. Wan nahari idha tajalla. N kalita niŋ tiloo ye koyindiroo ke. Wa ma khalaqa dhakara wal untha. Ŋa miŋ daa kee niŋ musoo to, n kalita. Inna sa'yakum la shatta. Ko ali la baaroo a be waaliriŋ. Woto kaloo ka wuli miŋ kamma, wo le buuɲaata kalifeŋo faŋo jaatoo ti. Ali la baaroo la waaliyo, wo le buuɲaata Ala yaa, wo le ye a tinna a ye kaloo ke jee ɲiŋ kamma, n si a loŋ ko baaroo la waaliyo, wo le mu kuwo ti Ala lafita ka diyaamu n ye miŋ. Niŋ i ye a tara, misaali n fee ko kalifeŋo, wo la buuɲaa Ala lafita wo le yitandi i la, a ka kali miŋ na, muŋ ne ye a tinna wo taata a fo la ko, n kalita ko, layalin ashri, ɲiŋ suutoo 10jaŋo, wo le feseyaata duniyaa, wo le feseyaata karoo muumee bee ti, wo le feseyaata tiloolu muumee bee ti. Ala maŋ wo fo. A ye fisamanteyaa dii miŋ na, a ko laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Suutoo, kitimoo suutoo le kayiramaayaata kari 1000 ti. Woto niŋ i be kiilaa buuɲaa la, buuɲaa ɲaa miŋ i ka naa niŋ a la kuŋo takindi, a kiilaa faŋo te lafi la wo la. Kiilaa nene maŋ lafi wo la, moo nene ka a je le ko niŋ i niŋ Ala sonta, a ka a je ko fo i be ke la Ala fulaŋo le ti baa. Niŋ moolu ko kiilaa ko, ɲiŋ luŋolu buuɲaa le bi jee, ali ŋa buuɲaa muta wo ɲaama, bari n daa le ka naa fo ko, wo luŋo le buuɲaata hani sunkaroo tiloolu ti. Jamaa le be wo fo la moolu ye, jamaa le be wo ke la kuu looriŋo ti. Sunkaroo tiloolu miŋ Ala ye a yitandi ko, ate le mu karoo ti miŋ ye a loŋ ko, a suutoo bi jee, suutoo miŋ ye a loŋ ko khayrun min alfi shahr. A feseyaata kari 1000 ne ti. Niŋ ite naata hadiisi doo moyi, hadiisoolu ɲinnu be keriŋ ne sanji 1000 maafaŋ na jana, ɲiŋ hadiisoolu be keriŋ, moo bee ye a karaŋ, ye a loŋ. Bari miŋ ne be duniyaa kono bii, niŋ miŋ futata wo hadiisoo la bii, wo ye a miira ko ɲiŋ maŋ loŋ nuŋ batu ŋa naa a fo moolu ye. Yaara faŋ ɲiŋ ne fisa hani sunkaroo faŋo ti. N be miŋ na jaŋ a maŋ ke n na infata fiŋolu ti, hani ɲiŋ Araabu lonnaalu, Araabu karannaalu, minnu ye a loŋ ko i ye booraa baalu bula, i be siiriŋ, i maŋ tara feŋ na fo ka ɲiniroo ke doroŋ, ka kuu maneelu taa ka i fo moolu ye doroŋ. Ŋa a moyi i la lonnaa, itolu ka a fo miŋ ye lonnaa, wo le faŋ ko ɲiŋ ne ye fisa sunkaroo ti. Jamaa le be wo fo la. Jamaa le be wo fo la, Ala ko sunkaroo le ye fisa, a ko khayrun min alfi shahr. Ite ka naa i ka bo kiilaa ko layalil ashr wo le feseyaata min alfi shahr. Kari wuli, jamaa le be wo fo la ali ye. N be miŋ ke la, n baadiŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Niŋ hadiisoolu naata i ye kumoolu fo, ali a jiibee baŋ. Hadiisoo fo a si Alkuraanoo boyindi noo baŋ? Ali a miira baŋ fo hadiisoo si Alkuraanoo boyindi noo baŋ? Alkuraanoo ko khayrun min alfi shahr. A ko suutoo le miŋ ye a loŋ ko laylatun mubaraka. Suutoo barakariŋ baa loŋ, fiha yufraqu kullu shay'in hakim. A maŋ wo fo layali ashr taa to. A ye a fo miŋ to wo le mu ɲiŋ ti, anduŋ niŋ Ala ye a fo, a ko ɲiŋ ne be keriŋ, i ka naa kiilaa fanaŋ ko ɲiŋ ne be keriŋ, a be ko silaŋ Ala niŋ kiilaa wo le taa mu kuwolu ti. Ala taa mu ɲiŋ ti, kiilaa taa mu ɲiŋ ti. Fulammaayaa le mu wo ti Ala la karoo la. Fulammaayaa le mu wo ti Ala la karoo la. Ala duŋ ko le ko, wala taj'alu lahu andada. Ali kana fulaŋolu ke Ala la, wa antum ta'lamun. Ali ye a loŋ ko fulaŋ maŋ tara Ala la. Niŋ kiilaa ko n ye Ala ko suutoo bee fisamantee, wo le mu Laylatul Qadr. Alqur'aanoo maŋ a tu wo ɲaama, kiilaa bulu, bari a naata a sabatindi Alqur'aanoo faŋ kono. A ye a yitandi shahru Ramadana buuɲaa miŋ bi jee, a ye wo yitandi. Laylatoo miŋ be a kono, Alqur'aanoo jiita a kono, a ye wo buuɲaa yitandi. Woto muŋ ne be a tinna, hadiisoo si a tinna, hadiisoo maŋ miŋ fo, ite miŋ mu lonnaa ti, ite miŋ mu, n si a fo karannaa ti, i kana i ka a fo moolu ko ate le feseyaata, hani fenkoo ti, sunkaroo tiloo le ti. N baadiŋolu, ali ali hakkiloo tu, n kana kiilaa muta ka a ke ko Ala diŋo, ko Ala fulaŋo le mu a ti. Tooɲaa, kiilaa ɲiimaa la ɲiŋ hadiisoo ko Ibn Abbas ye a fo ɲaamiŋ, aniŋ Bukhari ye a fiila ɲaamiŋ, a ye ɲiŋ ne yitandi jee ko, baara ɲiimaa te keeriŋ luŋ na, Ala lafita miŋ na, ahabbu ila Allah, Ala lafita miŋ na ka tambi baara ɲiimaa la miŋ be keeriŋ, miŋ be ke la ɲiŋ tili 10 foloolu kono. Hadiisoo doolu bi jee ka a fo i ye ko, ŋa a miira, n jikita ko a ka kaffaratoo ke, junube kafaroo ke moo ye saŋo la miŋ tambita aniŋ saŋo miŋ be keeriŋ. Woto niŋ i ye a tara wo dammaa la, muŋ ne ye a tinna m be suŋolu ke la, muŋ ne ye a tinna m be sali la, muŋ ne ye a tinna m be ɲiŋ tili 10 dammaa ke la ŋa daha baa. Wo nte, ɲiŋ mu wusundiroo le ti baara ɲiimaa ke kaŋ, bari a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko, ate le feseyaata, fisamanteeyaa miŋ faŋo Mansa Tallaa ye a yitandi n na. Kiilaa kanoo ye ke kanoo ti miŋ ye a loŋ ko hakkilimaayaa kanoo le mu. N kana kiilaa fanaŋ taa ŋa kuwo warandi ka a tambindi Ala loodulaa la. Niŋ ŋa wo ke doroŋ, n niŋ Ala be kuyaa la le. Ala ko kiilaa ye le ko ite Muhammadu hani kumoo, walaw taqawwala alayna ba'da al-aqawil. Niŋ Muhammadu faŋo ye kuma le fo nte Ala la kuwo to, n maŋ miŋ fo, la akhadna minhu bil yamin. N be a muta la niŋ bulu baa la, n be a yankankati la baake, thumma laqata'na minhu al-watin, wo koolaa n be a niijiloo faŋo le kuntu la. Ali kana wo ke, n baadiŋolu. Ali kana ɲiŋ moolu lamoyi minnu ye a loŋ ko i la jeeroo be dandiŋ kitaaboolu le, i ɲaa be looriŋ miŋ kaŋ. I la miiroo be looriŋ moolu le la minnu tambita, wolu ye miŋ fo a benta waa a maŋ beŋ, wolu ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Hani i ye a tara wolu ye miŋ fo a niŋ Alqur'aanoo waaliita. Naam. Madahiboo doolu bi jee ko Imam Malik aniŋ wo siifaalu, wo maŋ soŋ ɲiŋ na ko ka a fo ko fisamanteeyaa le be a ye, fisamanteeyaa miŋ be a cika la ka a samba fo Laylatul Qadr aniŋ sunkaroo kaŋ, wolu maŋ soŋ wo la. Bari n maŋ tara siiriŋ jaŋ puru ka a fo Malik ko ɲaadii le, Shafi'i ko ɲaadii, Hanbali ko ɲaadii, kiilaa ko ɲaadii le, ko hadiisoolu ye a fo ɲaamiŋ, aniŋ kiilaa ko ɲaadii le, ko a ko Ala ko ɲaadii le, Alqur'aanoo ye a yitandi ɲaamiŋ. Ɲiŋ mu kuu londiŋo le ti miŋ ye a loŋ ko sanji 1000 niŋ feŋ ye kooma la a be moolu bulu. Niŋ n naata hani bii wo dinkiraa kiliŋo to, Muslim ye fiilaari doo fanaŋ ke ko, kiilaa ɲiimaa ye ɲiŋ fo le ko, idha ra'aytum hilala dhil hijja. Alitolu moolu, niŋ ali ye bannaa karoo tili, a karindiŋo je, wa arada ahadukum, a tara ali kono doolu lafita, an yudahhi, ka leeyaŋo faa, falyamsik, woto a si a foɲo, an sha'rihi, a kana feŋ kuntu a kunsuɲoo to, wa adhafirihi, a kana feŋ kuntu a ŋooriŋolu to. Muslim a ko, a tondi kiilaa ɲiimaa le ɲiŋ hadiisoo fo, anduŋ hadiisoo ɲiŋ ye a muta Ummu Salama la, a ko Ummu Salama le ko kiilaa ɲiimaa le ye a fo, Muslim ye a fiila ka bo wo dinkiraa le to. Ɲiŋ maŋ ke ka a fo ko, a ka yaamaroo le dii ko moo maŋ ɲaŋ i kunsuɲoo kuntu la duniyaa waati wo waati. Anduŋ a maŋ ke yaamaroo ti fanaŋ ko moo maŋ ɲaŋ i ŋooriŋo kuntu la. Kunsuɲa kuntoo niŋ ŋooriŋ kuntoo be seneyaa le kono, anduŋ niŋ i ye a tara sarati i te i kuntu la, i tara seneyaariŋ, bari i bee be seneyaa le kono, anduŋ Ala duŋ lafita seneyaa la, a lafita tuubilaalu le la. Woto niŋ n be hadiisoolu moyi la, ali ŋa i moyi nuŋ moyi ɲaa sahayaariŋo la, n kana miira ko niŋ kaari ko teŋ wo hadiisoo duniyaa muumee bee wuli ye a fo ko silaŋ wo le be keeriŋ, hani Laylatul Qadr faŋo yaara faŋ ɲiŋ luŋ doolu le feseyaa ti, fo duŋ ŋa haaji te moolu la baa, fo ka kiilaa dooyaa baa. Ali ŋa n hakkiloo tu wo to, la nufarriqu bayna Allahi wa rasulihi. N kana a fo n be faranfansoo duŋ na Ala niŋ a la kiilaa teema. Muhammadu maŋ ke Ala ti, a taa nte feŋ ti, bari Ala le taa mu Muhammad ti, a naata a ke a la kiilaa ti. Woto Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, buuɲaa baa miŋ be laariŋ a kaŋ, a sonta jondiŋ joŋyaa la Ala ye le, wo le naa a ka a fo moolu ye, wa qulu Abdullahi, ali a fo Muhammad mu Ala la joŋo le ti, wa rasulihi, anduŋ, wa rasulahu, ali a fo Muhammad mu Ala la kiilaa le ti. Woto ali ŋa a la buuɲaa tu a bulu, n nene kana miira ka fulammaayaa dundi kiilaa niŋ Ala teema. Fisamanteeyaa maŋ tara bannaa konoŋo tili foloolu ye, bannaa karoo tili foloolu ye, fisamanteeyaa miŋ si a samba martaba la, sele dulaa la, miŋ si a tambindi, fawqa layali Ramadan, sunkaroo suutoolu kaŋ. An si n hakkiloo tu wo to baake, n be Ala daani la niŋ ali muumee bee junube kafaroo la, n be Ala daani la fo Ala si n bee maabee jaari ɲaa waatoo la, baawo karoo ɲiŋ fele a loota, n be a fo la ali ye doroŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.